regionale 90, Ferrara. I viaggiatori troveranno il treno regionale 90 242B Trenitalia Diesel per Suzzara delle ore 16:03 al binario 5. Passengers can find the train regionale 90 242 of Trenitalia Diesel to Suzzara with scheduled departure at